Dziękujemy Ci, Panie mój, za przyjaciół, o których nam mówi Księga Mądrości. Trudno ich znaleźć czasami na drogach życia, pośród wędrówek, gdzie czyha Książę Ciemności. On nam sidła, pułapki zastawia, a jednak siła światła Bożego wciąż się z ciemnością rozprawia. Tu, na obczyźnie, mamy schronienie. Tu pragniemy, jak wszyscy, radości. I tu nas Pan Bóg prowadzi ścieżkami Bożej opatrzności. Żal serce ściska, gdyż wędrujemy po szczęście różnymi drogami, a w miejscach, w które los nas prowadzi, swych rodaków spotykamy. Każdy ukochał swe strony, każdemu ojczyzna miła. Tam, gdzie są groby naszych przodków i Matka Święta, która nasz lud do zwycięstwa zawsze prowadziła. Lasy tucholskie dziś nam skandują, Tatry w zadumie pieśni śpiewają, a z nami jeden z górali, którego w Kanadzie znają. To nasz Kazimierz z Tuchowa, o którym piszę te słowa. To imię od świętego Kazimiera. Na Kazimiera zima umiera i dzwonem wita kościelna wieża. Króluj nam, Chryste, nasz Panie i Królu, to Ty jesteś królem tej ziemi, a my Twój chleb bliźnim niesiemy. Niech się nacieszą skarbami Twemi. Jestem kiedy